Norokno tini ang abo haino sanai, o phone ni live location ba camera, back camera, front camera, joto norok location joto nai tongmani o phone no bahai khe nainai. O jagani joto audio hini gallery photo bo WhatsApp o tam text khai, Facebook o tam khai, joto o phone no nai tongmani live norok bahai khe abo khainai. O video o joto norokno ang detail babe sanai, paithak jora tei video naidi tei video chajak khe like tei share khaina ta pokdi. Hai video rok norokno khe saglak, aboni bagwi norok ano bo tabuk bo follow khaiya kho hwnkhe follow khaidi, follow khaina ta pokdi. O jagani joto detail norok o phone o nai tongmani bahai khe khai himdi nailai ano. Puila swkang norok Play Store o hapdi, Play Store o habwi o jaga search khaidi, norok o jaga Flash Get Kit hinwi norok o jaga search khaiman pori khe nukkhuna. Norok o jaga nukhe mo apps no norok download khaidi, duita phone no download khaidi, je norok nainani o borokni phone o bo mo download khaina nango. Download khai kainwi jaga no open khaidi. Open khaikhe hwnkhe norok mo hai nukgano o jaga nai tongdi. Friends device hwnkhe nwng khaidi, o jaga friends device o ri norok o jaga login khaidi. Kids device hwnkhe norok o jaga je borok nainani abo o borokni o jaga no kids device o ridi, o jaga rikha di hwnkhe bini o jaga khe mo tei kaisa apps download khaina nango, mo apps no norok download khaidi, download khai open khaidi, permission di ridi, aphuru khe norok o jaga norokni friends device o habwi o jaga code tongo, o code no naharwi norokni je borokni nainani o kids device o habwi norok o code no swi ridi, komo code no o jaga ri rikhaino mo hai code no norokni o jaga joto nugwi thangnai, aphuru khe naidi mo hai khe location rok, aphuru khe norok o jaga remote camera ridi, remote camera rikhe bini ayangni camera joto norok back camera nuk tongno, norok continue rikhe komo hai.